Gikundi kimwe kiria kiinaga nyimbo cia Kimiru na riitwa Kamanu kuuma Athiru Gaitie Igembe South, kiria kithagirwa na antu aka na antu arume, ni gichumiritie guteta na kuuga bo batithagirwa bakithuganirwa ta aini na kubanganirwa mambura ja kwonania na gukuria utura bwa Mumiru, ta uria kuri na kiatho kia Ura Gate kia Tharaka Nithi. Ni bakuromba Gavana Kawira Mwangaza nandi kubabanganiria biatho ta bibi. Dennis Mugendi na kurikithia. Kamanu i gikundi kia ekuru na akuru ba Kainturene Athiru Gaiti Igembe South, gikundi kinaga ndwimbo cia gitene cia Amiru, naku ni kenda kumenyera unture bwa Amiru buria bakuuga buri ugwatine. Ti gukwithwa gikundi giki gitongeragia winine bwa ndwimbo ii cia untwire, bari na maubatu kathumba jario kwagia nguo na mathaga jangi ja untwire. Na untu bungi buria bakuuga ni bubainyite bunene, aba kurigara ni atia thirikari ya kaunti ya Tharaka Nithi iri na mambura jamanene ja untwire mwirigene jwa Ura, o ndiria gukumerua utikio gikuthithika, ti gukwithirwa mwiriga jwa Murera Igembe Central niju murango munene jwa gutonya Meru National Park, mantu nandi bakuromba ngavana Kawira Mwangaza na atongeria bangi ba Meru gutungatira. Kamanu Women Group, batwi tukuigua kaunti iria ingi icibangite mantu a culture. Na batwi turi antu bamwe baria batongoracia ndene ya Kenya, tukeya number one. Twina number one iiri cia last year, twina number one, twina number two imwe na number three imwe. Inkwigua, yaani kaunti ii twomene nio aa, e Tharaka Nithi, ibae na mashindano, beta kuruura Ura Gate, lakini iromba riakwa ni atiri, abatwi Meru ri, na atia tukari? Batwi tutigita tukaruurirwa inya yetu iri au Murera, tukaibacua inya batwi yaka tukari ya antu, tukaciwirirwa buu. Kwa hivyo utongoria bwetu bwa Igembe na utongoria bwetu bwa Meru ni butukuamire into bietu bia ukuma mwiritu yura na paki nzetu. Kethira tuure bawe paki ya muke iende upande wa Tharaka, kwetu hapa watoto wetu na vijana wetu walima masamba. Aja bariungiri ni maabisa ba murungamiri wa ekuru kauntini ya Meru Elizabeth Karambu wa Kairemia, bari bamenyithia ati Kairemia ari na mubango jwa gwaka nyomba inene iri ikethirwa iri na into bia untwire. Mama, mubango juu bukuaa mantu ja culture. Jontu mibu iu bwinio, nini bwikirite kiongo, into ntwa biu, nyungi iu, mama, into ibiru akiaria mantu ja gwaka nyomba inene, ikenda ikaruurwa twika into ntwa biu na aana betu beja kwona nao, kuumania na CBO yetu ya Athiru Gaiti wandi. Ndi Madam Kairemia, nontu no imbiji naigagua message ii tukamukinyithiria ati kinya baatwi na turobere na aria twithire twina Ura Gate yetu ya Meru. So, inkuromba atongoria betu tumbe ukuria, tumbe ukuria kipawa kii kietu ki kenda ja baatwi Meru twithira twi mbere. Dennis Mugendi, Weru Njuma, mucini jwa Athiru Gaiti, wandini Athiru Gaiti, Igembe South, kaunti ya Meru.